Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja añí aróbbar házir óiyi, aijja ARNTV News or torfóttun aijja kissú update hoiyúm, ar yar baade kissú Israel oddú ar engilla Iran or dormiyanor modé hotábattára soladde, ar engilla ziín niki Amerikanor torfóttu ceasefire ore bondó gorí baade Iran ore ar engilla dómki ókkol dedde iínor babote, ar zibá niki RNU r torfóttun Rohingya koumor uore cánti aníbolla buli muúmikká nizor decór ham gorédde, ham goríbolla buli óre, ar ziín niki tará e RNU zibá niki asé, ibár torfóttu Bangladecór hókumotor dua loiyóre ar engilla Rohingya koumor repatriation or babote ham ókkol gorí zaibolla buli óre discuss ókkol goijjé dé yíanor babote hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé zibá niki engilla Israel or dormiyanor modé de Iran or dormiyanor modé becadi ar engilla 10-15 din foijjonto larái ókkol óiye dé yíanor modé Israel ottún becá beci hóti óiye dé yíano zana giyé. Ar yar baade kissú engilla Iran or modé yó Israel ókkole hámla gorónor zoriya Iran or torfóttu yó hóti óiye dé engilla yó lot fa giyé. Folostin ot uddá Gazar modé becadi ar Israele becá beci lak lak manúic marenor foriyó kintu honó dece Israel ore honókkan dece saf no dedé becá beci manúic ókkol mara dara gorí, becá beci lutmat gorí, zaga kobza gorí baade engilla thaimor modé honókka dece no mate. Ehón zettór modé niki Iran loiyóre baijjé dé étolla buli óre, ar ehón Israel ore Iran or torfóttun ziín niki Amerikane ceasefire goijjé, ceasefire zibá goijjé, ibár modé becadi ar engilla kissú Amerikane taráre engilla milai diyé, ar ér bútore becá beci engilla yar bútore engilla Amerikane din bodin engilla becadi ar Iran ore maribálla buli óre yó furafur toiyari loiyé dé yíano zana. Din bodin engilla becadi ar Amerikane wafes Iran ore maribálla buli óre furafur toiyari loiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar yar baade Amerikanor ziín niki strike airplane ziín asé, iínor dua jet plane ziín niki engilla dhoóñr dhoóñr mizail uggwar becadi ar engilla laráir helicopter ókkol becá beci engilla ziín niki Israel or modé wafes loi zaiyé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla hámaha drom trom hoóde ibáye Iran ore maribálla buli furafur suro saman ókkol engilla hañsá hañsá loi zaiyé dé yíano zana giyé. Iran or torfóttun furafur engilla tuáñra zengilla maribá engilla añára tuáñra duní dec loiyóre larái goríbolla buli óre yó furafur toiyar así, eén hoiyé dé zasé. Iran ore de Israel ore zuab diyé dé yíanore zana giyé. Kissú ki thaimor modé engilla ziín niki Israel or modé Iran or torfóttun becá beci hámla gorí óre muúmikká zaibor acá asé buli hoiyóre yó kissú engilla Iran or kissú engilla siyasi gór de media ókkole tará Twitter account or modé lekédde yíanore yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki Israel eddu ar Donald Trump or dormiyanor modé becá beci Iran ore hámla gorí zaibolla furafur engilla toiyari loileyó kintu engilla Uttor Korea dua China dua becadi ar engilla Iran ore hámaha ziín niki taráre zengilla modot gorá fore engilla muúmikká Amerikar dua Israel ore mariyóre fata goríbolla buli óre Amerikanor engilla ziín niki Donald Trump asé, ibáye Israel or Netanyahu zibá asé, itarár dormiyanor modé solla mocara gorí óre fura koumor duniyar muúntu tuli aníleyó kintu engilla Amerikane zibá niki Iran or nuclear factory asé dé yíanore mariyóre fana gorí no fare. Ar yar baade ziín niki Amerikane Iran or modé zibá nuclear maijjé ibá oinno outside or modé murar modé foronor zoriya Iran or torfóttu kissú hóti no óde yíanore saf gorí zana giyé. Irane hoódde engilla zodi Amerikane aróbbar zodi engilla añárar ekule zodi honókkan hámla gorí aiyé dé ói tákileyó añára Amerikar modé engilla nuclear maille etukkúnor modé añárar honó bisar añára no mani buli hoiyóre Iran or president or torfóttun hoiyé dé yíanore yó saf gorí zana giyé. Ar engilla Israel or torfóttun muúmikká zibá niki Iran or president Ayatollah Khan zibá asé, ibáre engilla duniyaittú kotol gorí félaibolla buli óre yó Israel or torfóttun muúmikká kucíc gorí aiyé dé yíanore yó zana giyé. Israel or ziín niki Netanyahu zibá asé, ibáye muúmikká engilla Iran or president ore ziyán niki hámla dómki ókkol diyé, yíanor modé ibár torfóttun añára toré ginái gorí de, tui añárar decór modé aiyóre tui añáráre mari farodde, e zagar modé tottú e cókti yían nái buli hoiyóre yó Iranor president nomaindar ekzone hoiyé de yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar bade Cinar torfóttun becá-becí íngilla Iranoré modot gorónor zoriya, ar yar bade Amerikane íngilla Cinar uddúa Raciyaré íngilla duniyar íngilla tará loiyóre taalukot gorá íngilla Amerikane taalukot nogoríbou buli hoiyóre yó íngilla Amerikane hoiyé dé yó dahá giyé. Ar yar bade ziín néki íngilla Kataror modé íngilla ziín néki Amerikanor gáñthi ókkol ziín néki baní loiyé dé pablik ókkol, Amerikanor fous ókkol, pablik ókkol Kataror modé ziín asé iínoré Iranor torfóttun uçí zaibólla uddúa maná gorí diyé dé yiánoré íngilla dómki ókkol diyé dé yiánor zoriya Amerikane íngilla beca diyar ziín néki Kataror modé Amerikanor gáñthi asé iínoré zettór modé uçí zaibólla hoiyé yiánolla buliyóre añárar torfóttun Iranoré zingilla hámla gorí za foré íngilla muúmikká gorí oparecon solai zaiyum buli hoiyóre yó íngilla Amerikanor zibá Donald Trump asé ibár torfóttun hoódde yó dahá giyé. Pakistanor dormiyanor modé íngilla zibá néki Prime Minister asé ibár dormiyanor modé beca diyar íngilla Iran loiyóre Cinar uddúa Raciya loi tará sairé dec miliyóre íngilla Iranor uddúa ar Amerikanore ziín néki hóti goríbolla buliyóre hámla gorí zaibou dé ibár modé zodi íngilla larái ódde óile sára walor modé íngilla dhoóñr uggúa beca diyar íngilla becá-becí assús lage dé íngilla dhoóñr uggúa mabala, assúsor mabala óit fare buli hoiyóre kissú saintis ókkole antas gorédde yó dahá giyé. Aró yar bade ziín néki dhoóñr dhoóñr dec ókkol táki bade aziya itaráre íngilla dhoóñr dhoóñr ham ókkol fózzat ókkol muúmikká ói aiyér dé iínoré becá-becí itarár dormiyanor modé milai dilé íngilla Israile beca diyar íngilla bol fai zaibou goi. Ar íngilla Iranor modé agottú hámla goijjé dé yíanolla buli Iranor torfóttun muúmikká Israiloré añárar torfóttu yó zedún néki íngilla bol diya foré íngilla bol di zaibolla buliyóre yó kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Zibá néki íngilla Taliban asé, Talibanor Prime Ministeror torfóttun hoódde ki, añára Iranor fúañti sáñt tákiyum, añára Hezbollar uddúa ar íngilla Hamasor uddúa loiyóre añára muúmikká Israiloré beca diyar hámla gorí zaibolla buli añára furafuri redi gorí así, kintu Gazar modé uddúa ar íngilla Folostinottún zetodin foijjonto íngilla Israilor fous ókkol tulí loi no zagói, etodin foijjonto Talibanor fous ókkol zaiyóre ar íngilla Hezbollah uddúa ar Hamas miliyóre íngilla Israilor ziín néki fous ókkol ar Gaza modé aiyóre zaga kobza gorí laikké dé asé iínoré íngilla Talibanor torfóttun furafuri íngilla Hezbollar uddúa Hamasoré íngilla beca diyar modot gorí zaibolla buliyóre yó furafuri toiyari loiyé dé yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar bade ziín néki íngilla RNU zibá organization asé ibár torfóttun Rohingya koumor repatriation gorí faribólla buliyóre Bangladecor hókumotor uddúa milaiyóre Dhaka modé íngilla guat muúmikká dhoóñr boiçókor modé ar íngilla boibór acá asé dé yíanoré yó zana giyé. Aró ítarar torfóttu ziín néki íngilla kempor modé ar íngilla Arkanor bútore zedún néki freedom fighter ókkol ziín néki uiththé iínoré ar cánti goríyoré ar íngilla muúmikká Arkanor bútore Rohingya ókkol wafes nizor decór modé fíri zaibolla buliyóre tará RNU-r ziín néki membar ókkol asé ítarar torfóttu yó Bangladecor ziín néki government, ziín néki Prime Minister ókkol asé ítarar loi miliyóre wafes tará decór modé wafes Bormá loiyóre ar íngilla totaluk goríyoré ar íngilla freedom fighter ókkol banaiyóre Arkanor bútore íngilla tará loi mukabela gorí fare dé rasta íbaré gorí dibolla buliyóre muúmikká RNU-r torfóttun muúmikká kucíc gorí zaibolla buli furafuri toiyari loiyé. Aró éçe bútore ziín néki íngilla Rohingya koumor zedún néki youth ókkol asé ítarar torfóttu nizor hók loibolla, nizor right ore, nizor decor modé wafes fíri zaibolla buli ze tará báiyaindóttu íngilla kucíc gorá foré. Ar añára duniyairé, añára duniyaittú saidde nizor hókkan, nizor deccán, nizor azadigán. Añára nizor azadigán saidé, añára nizor hók, nizor right gán saidé. Añára kessú nosai, añárar hókkan, añárar right gán, añárar student torfóttun, beggúnor torfóttun, yiánoré añárar torfóttun request kiyólla buli hoilé zedún néki íngilla dhoóñr dhoóñr visit ókkol aiyóre duniya international ottú zedún néki UNHCR member ókkol aiyé dé asé, iínoré añárar torfóttun becá beci yiánoré tulí dóra foribó. Ar íngilla ziín néki añárar nizor decór modé wafes zaibolla sair, ar íngilla becá beci nizor hókkan, nizor azadi, añárar decór modé añára zaibolla saidé yiánoré agottú demand án tulí dóra foribó. Ar yar baade UN or uggúa delegation íngilla Bormá loiyóre íngilla totaluk gorí éçe bútore Rohingya kessú taráre yó invite goijjé dé, ar ítararé kemor bútore hon torika loiyóre Rohingyare hon system loiyóre bona diya zaibou dé, iínor babote ham goríbolla buli tarár torfóttun furafuri toiyari loiyé dé, yíanor yó zanai giyé. Muúmikká íngilla haré ló, haré noló, íngilla Bangladecór hókumotor uddé UNHCR or torfóttun muúmikká tarár loi mocora goríbar asé dé, yíanor yó zanai giyé.